Azul a Muḥ Raḥani. Azul. Amek tettiliḍ? Ça va. Akken k-qqaren, d aseɛdi i k-d-yuɣalen. Tanemmirt. Iqqar-ik daɣen tlata-ya daɣen hadi ɣiba. D lxir kan. D lxir kan, nekk, yeswa-tt lɛeb. Yeswa-tt lɛeb. Yeswa-tt lɛeb. Yeswa-tt lɛeb. Aql-ak-id ussan-agi, 2018, ass-agi aql-aɣ le 28 août. Donc, yeffeɣ-d le nouvel album, Dɛu-yi ad awḍeɣ. Dɛu-yi ad awḍeɣ. Tout le monde ssaramen-asen ad awḍen kan wayen bɣan. Oui. Après, win yessaramen ad yaweḍ, ilaq ad yaweḍ. Surtout ma wayen lɛali i yessaram, ilaq ad yaweḍ. Tanemmirt a Muḥ. Win ur nessin ara Muḥ Raḥani, tebdiḍ takasiṭ-ik tamezwarut teffeɣ-d di Fransa, lɛam 83. Qqareḍ-as Lunǧa, Ɣud afus-im, Tawem ddnub, Gerfiw. La deuxième cassette. La vie lɛali, Tiɣrib n Samusa-nni. La deuxième cassette. La deuxième cassette, ma tenna le juge-nni, après, c'est mal enregistré en 84. Après, yeḥbes-it mal enregistré, oui, c'est mal enregistré, c'est pas ça. Yeɛmer teffeɣ. Teffeɣ di Fransa, bac la série. Après, xedmeɣ tayeḍ, yeɣli-d ddheb, en 86. Après, Ruḥ, ruḥ, après. Ruḥ, truḥeḍ, teffɣeḍ daɣen tin akken uɣaleḍ d amɣar, en 2000 waqila. 99. 99, très bien. 98. 98, 99, di 98, 99, armi d tikkelt-agi tuɣaleḍ. Donc tuɣaleḍ, tenniḍ-as, dɛu-yi ad awḍeɣ. Sber tuɣaleḍ, yerna bac ad tawḍeḍ, ncallah ad tawḍeḍ ɣer lebɣi. Ncallah ad awḍeɣ, wid iḥemmlen surtout. A Muḥ, ad d-nniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Aṭas i d-iheddren un peu partout. Vraiment un peu partout. Raḥani, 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 acu i d tizi? Amek i d tizi? Nekkini qqareɣ-asen Raḥani d atan Allah ibarek, bien, i taddart i yettɛici, s warraw-is, s lxedma-nnes, s tebḥirt-is, aql-ik-id, lḥemdullah ya Sidi Rebbi. Est-ce que imi ur d-tessufɣeḍ ara, est-ce que, yani, lḥemdullah, yani, c'est-à-dire, t'avais pas l'inspiration, tu étais tellement heureux, yeɛǧeb-ik lḥal dagi, yeɛǧeb-ik lḥal temɛict-ik, donc tu n'avais pas besoin de t'exprimer, ulac, tekkaw taɛwint, l'inspiration, neɣ telliḍ heureux. Est-ce que d annect-agi? Déjà, d-iniɣ, ay semḥen wid iḥemmlen. Am akken ttuɣ-ten, ur ten-ttuɣ ara, mačči i ten-ttun, yella lweqt i d-nnan akka. Axaṭer lweqt, ma tt-yas contre lweqt, neɣ tedder lweqt, neɣ tedder fin ad yasen. Imi lfen deg wul-iw ur iruḥ ara. Ccna ur yettruḥ ara deg wul-iw. Xas tebɛed fell-i, mi zgiɣ ssarameɣ, zgiɣ ttarguɣ, zgiɣ ttarguɣ nettat, peut-être. Ass-agi yecḍ Rebbi, ayen tḥemmleḍ yettruḥu-yak de façon. Ass-agi-nni, nuɣal-d, ncallah, ad sferḥeɣ wid iḥemmlen. Mačči tura d-uɣaleɣ, ad d-afin s tura iḥemmlen. Xilla i d-iṭṭen, i d-iṭṭumandayen, Raḥani, Raḥani, Raḥani. Yani meḥsub, ass-nneɣ kan, ay semḥen, ay semḥen, xaṭer ccna win tezdeɣ, ccna akken qqaren, tezdeɣ-it. Ccna d ccna izedɣen, mačči d wid i tt-izedɣen, ɛandu heureusement, lḥemdullah. Tura ad d-iniɣ wid iḥemmlen, aql-i uɣaleɣ-d, ad geɣ tiɣri, wid umi xedmeɣ timeɣriwin akk zik. Aql-i ttkontaktin, ad sen-xedmeɣ CD comme cadeau. Ad d-nemmekti kan iɛeddan, j'espère xedmeɣ-asen ayen lɛali ferḥen, axaṭer timeɣriwin xedmeɣ, yani, akken yeqqaren zik. Sebɛeɣ-asen iman, nekkini akken i sebɛeɣ iman. Ass-nni ɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-i nuɣal-d, u cḥal akken lɛibad meḥsub ur sqan akken akka. Acu yellan, acu tecnaḍ? Bon, tin akken i d-tessufɣeḍ en 98, c'est presque non-stop pour kulli. Vraiment, c'est-à-dire, kini zemreɣ ad d-iniɣ, tu es parmi les premiers chanteurs iɣennan non-stop. Lḥaǧa, yani, yeḥman, s wacu ceṭṭḥen lɣaci, bien sûr, sans reprise, tuɣac-ik. Plus tard, usan-d ukli wiyaḍ, ils sont spécialisés. Tikkelt-agi, l'album-agi, acu ara naf deg-s? Llant sebɛa tuɣac. Sebɛa tuɣac, xedmeɣ surtout qqareɣ ayen yelli. Tagi semmaɣ-am Tiziri. Semmaɣ-am Tiziri, ayen-nni, qqareɣ isem-agi Tiziri. C'est un nom, nekkni qqareɣ yesɛa isem n teqcict. Yelli-tneɣ qqareɣ-as Tiziri, icebbeḥ-as Tiziri. Qqareɣ-as a yelli, a yelli, mais l'essentiel, a yelli, a yelli. A yelli, a yelli, tɛezzeḍ fell-i. Tura acu ad d-iniɣ akkenni, ad d-iniɣ i wid yesɛan dderya-nsen, ilaq ur sseḥqaren ara taqcict. Ilaq am uqcic am teqcict kif kif. Xaṭer ma yuba sɛant les droits, akka, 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 nekk ad fkeɣ tiɣri-inu i wid ɣ-d-yettmuqulen, i le public, belli taqcict ilaq ad s-tefkeḍ les droits-is, tbuli-k. Mačči d awal lkaɣeḍ neɣ d awal kan akka. Xaṭer ma yelli-k, ilaq ad s-txelleṣ am uqcic. Tfehmeḍ-iyi? Neɣ xdem la différence am uqcic. Akka tura medden di sisen yufan. Afak ṣaḥ, di sisen yufan, yernu beddik yelli-k. Avant tout d yelli-k. Xaṭer mmi-k yezmer iman-is, yezmer ad yerwel, yezmer akka. Yelli-k nnan ur ḥedd uɣal. Tfehmeḍ-iyi? Yelli-s, taqcict, tabeɛ di imawlan-is. Akken yebɣa yejḥed. Taqcict, ilaq ad s-neḥṭer, ilaq ara ad s-neqqar tesɛa les droits s wawal. Ilaq ad teḥseb lɛibad seg warraw-nsen, les droits ad s-tefkeḍ seg wul-ik. Taɣect tis snat, err-iyi-d awal. Err-iyi-d awal. Tixemsa tayri, cṭaɛ tayri, err-iyi-d awal, aql-i yessawal buḍa. Tis tlata, tayri-m. Ur tesgan uḍan. Tayri-m ur tesgan uḍan. Leḥmala, leḥmala, mačči d tameṭṭut kan, mačči d kan, ad tesɛuḍ gma-k, ad tesɛuḍ ameddakel-ik, ad tesɛuḍ kullec leḥmala, nekkini qqareɣ leḥmala, c'est-à-dire, en général, leḥmala akk ɣef medden, aswa ɣef tmeṭṭut, aswa ɣef urgaz, aswa ɣef ayen tḥemmleḍ. I turiḍ a bu tira. I turiḍ a bu tira, xemmes fi gma-s, ɣef uxxam, anda tekkreḍ, anda, yiwwas ad teǧǧeḍ, yiwwas ad k-yeǧǧ, yiwwas, acu s-txedmeḍ? Yewɛer lefraq. Yewɛer lefraq daɣen, aql-aɣ nefreq akk tura. Ttwaliɣ, yeɛni, lɣaci-nneɣ, imesliyen-nneɣ ferqen akk msakit, Allah ɣaleb, yeẓra acu ɣ-yuɣen. Ilaq ad nexdem leḥsab, ilaq ad nexdem leḥsab i wayagi exactement. Yenna-ak, win yebɣan ad tṣeggem, ad iṣeggem iman-is. Non, ilaq ad, aṭas lferq-agi, nekkni i iferqen iman-nneɣ, mačči Rebbi i ɣ-iferqen. Tafeḍ ad tesɛuḍ gma-k, ad tesɛuḍ weltma-k, ad tesɛuḍ ɛemmi-s, ɛemmi-k, xali-k, uɣalen am akken ur ttemliɛin, am akken ur nemyussan ara. Wagi c'est faux, tfehmeḍ? Ccɣel-agi akk atan ilaq amdan ilaq ad ixdem lmizan uqerruy-is, ad ixdem leḥsab uqerruy-is. Win yesɛan gma-s, ilaq ad t-yeḥseb d gma-s, win yesɛan weltma-s, ilaq ad t-teḥseb d weltma-s, baba-s, mkul tameṭṭut-ik, mkul ad s-yefk leḥsab-is, nesɛa akk leḥsab. Tfehmeḍ-iyi? C'est-à-dire, ilaq mkul yiwen ad iwzen iman-is. Ilaq ad tmuddeḍ uqbel, avant de recevoir. Il faut donner, il faut donner avant de recevoir. Très bien. Dɛu-yi ad awḍeɣ. Abrid ur ɣezzif, dinna. Acu, le thème de la chanson-agi? C'est-à-dire, c'est-à-dire, win yessaramen meskin, d awal, tafeḍ, ǧǧant wid iḥemmel, ǧǧant, teǧǧa-t lḥaǧa, teǧǧa-t ddunit. Xas dɛu-yi ad awḍeɣ, abrid ur ɣezzif. Tuzi lmeḥna, teǧǧa-yi di rrif, ayen akk i ssarameɣ izdeɣ-it wurrif, lxir i xedmeɣ yesɛa nnif. Tis sebɛa, a wid yeɛzizen fell-i. Donc, imawlan-ik, imeddukal-ik, leḥbab-ik, imawlan-ik surtout, ur ttuɣalen ara. Imawlan-ik. Imawlan-ik, avant tout. Akka. Très bien. Xaṭer win yesɛan, win yeǧǧan imawlan-is, ur ẓriɣ amek ara yetbeɛ wayeḍ nniḍen. Ɣef ay tebɛeḍ, ur k-ttamneɣ ara. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ayɣer terriḍ sebɛa les chansons? Sept-agi, est-ce que c'est un chiffre fétiche? C'est-à-dire, acḥal i wagi-nni? Lqay bɣa xedmeɣ tmanya. Après, uɣaleɣ, taɣect-nni, ugaɣ aḍur-is medden. Anta? Tagi bɣa xedmeɣ tmanya, tis tmanya-nni. Ugaɣ aḍur-is medden, après, ilaq ad xedmeɣ leḥsab-is. Acu tecniḍ deg-s? Tagi sebɛa-nni. Tis tmanya-agi, ur tecniḍ ara? Ur cniɣ ur bɣiɣ ad xedmeɣ, c'est kan am akken tḥuza deg ucekkuḥ n medden, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ deg-s la société. La société. La société necrek deg-s. D'accord. Donc, a Muḥ, en exclusivité, l'album-agi, win yebɣan ad iwali sebɛa tuɣac-agi yellan dagi, ssarameɣ Tiziri, err-iyi-d awal, tayri ur tesgan uḍan, i turiḍ a bu tira, yewɛer lefraq, dɛu-yi ad awḍeɣ, a wid iɛzizen fell-i. Donc, ma tebɣiḍ akka ad tessiwḍeḍ tiɣri i wigad i d-yettwalin la chaîne-agi-nneɣ YouTube, la chaîne-agi-nneɣ YouTube, isem-is La Kabylie Profonde. Donc, la chaîne-agi i d-yerran akk les archives akk n tmurt n Leqbayel. Donc, aql-ik-id kečč ass-agi d inebgi-inu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc, à partir de la chaîne-agi La Kabylie Profonde, tiɣri-inek attan sawleɣ. Nekk ad d-iniɣ amsnid i d-yeswen tura, azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ wid i iḥemmlen, bien sûr, ur ttaysen ara, acku nemmut, nemmut, ilaq ad tayseḍ. Wid i k-yebɣan, yeɛni, ya. Aql-aɣ dagi. Aql-aɣ dagi. Aql-aɣ dagi. Kunwi ẓriɣ llan dinna. Aql-aɣ nxeddem ayen umi nezmer, ur d-qqareɣ ara yelha neɣ ifuḥ, neɣ acu dinna. Lɛibad ay jujin, lɛibad ay walin, ncallah ad ten-yeɛjeb. Ssarameɣ ad ten-yeɛjeb. Ad yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Imaziɣen akken anda llan. Neɣ azul fell-awen. Tanemmirt-nsen, Imaziɣen, aql-iyi d Imaziɣen, akken llan Imaziɣen. Tura ma, voilà, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Et je te souhaite vraiment tout le succès que tu mérites. Qqaren-ak, yelha win yessaramen, win yettargun, yerna yettsebbib. Donc, keččini tuɣaleḍ d ccna. J'espère que le souffle-agi ad k-yawi anida yebɣa wul-ik, surtout, surtout le public ad k-fehmen. U maɛlic, ad tuɣaleḍ, inchallah ya Rebbi, ils vont, nous allons, akken ma nella ukli, ad k-npousser, ad k-nessefreḥ, ad k-nettaɛraḍ, ad k-nawi un peu partout, ad tecnuḍ, tu vas être devant ton public, di les radios, di les télévisions, di les galas, ainsi de suite, ukli. Siwa ma newwi ul-ik i wakken ad d-tɛawdeḍ akk tiqdimin n zik, ad d-terreḍ d'actualité, axaṭer xilla lɛibad ulac anda ara ten-afen i wakken ad t-id-aɣen. Donc, keččini ad sen-tesserviḍ akken i la cuisine, c'est-à-dire, tasilt-ik keččini. Un peu de tout, ouais. Un peu de tout. Walakin dagi ssarameɣ, dagi ssarameɣ, ayen akka d-nniɣ, ssarameɣ tura, ssarameɣ, axaṭer le public-nneɣ, ilaq ad ferḥen am akken nferḥ nekkni. Le public yettṛaju lferḥ. Yettṛaju win tḥemmleḍ, tḥemmleḍ de toute façon. Win tḥemmleḍ, tḥemmleḍ, win tḥemmleḍ ara, ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ. Win tḥemmleḍ a Muḥ, win tḥemmleḍ iḥemmel-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Win yessebɛed iman-ik, win keččini daxel iman-ik tbeɛdeḍ. Nekk ḥemmleɣ-ten akk. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula d nekkni a Muḥ a gma, ad k-iniɣ d ṣṣeḥ. Aṭas yesɛa lmeɛna ad tkerheḍ yiwen. Ula d nekkni. Yesɛa lmeɛna ad tkerheḍ, ad kerheɣ gini, ma d-iniɣ, ilaq ad t-neǧǧ tura. Ilaq ad tkerheḍ-iyi, yani, ayɣer? Est-ce que tafeḍ iman-ik deg-i ma tkerheḍ-iyi? Non. Ma tebɣiḍ-iyi? Eh ben, nekkni nesɛa zzheṛ parce que nḥemmel-ik. Tanemmirt a Muḥ. Nḥemmel-iken a gma Ɛli. Ṣaḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, public. Aql-aɣ dagi, fell-awen i ttekliɣ. Tanemmirt. Lxir yexdem-aɣ ur yesɛi ara nnif. Ayen ur yessarem-aɣ izdeɣ-it wurrif. Lxir yexdem-aɣ ur yesɛi ara nnif. Adɛu-yi ad awḍeɣ abrid-iw ɣezzif. Turzi lmeḥna teǧǧa-yi di rrif. Adɛu-yi ad awḍeɣ abrid-iw ɣezzif. Turzi lmeḥna teǧǧa-yi di rrif. Ayen ur k-issarmeɣ izdeɣ-it wurrif. Lxir yexdem-aɣ ur yesɛi ara nnif. Ayen ur k-issarmeɣ izdeɣ-it wurrif. Lxir yexdem-aɣ ur yesɛi ara nnif. Ayen ur k-issarmeɣ izdeɣ-it wurrif. Lxir yexdem-aɣ ur yesɛi ara nnif. Ayen ur k-issarmeɣ izdeɣ-it wurrif. Lxir yexdem-aɣ ur yesɛi ara nnif.